Tagata ia i mauga o ao, paia sausaugata o oe le atunuu pele Samoa, ua e leai se vave ma se poto e mafai ona autalatala, ia paia lava mai le vavau e oo lava i le faavavau, mai le matafanua i le mea o soae ai le la seia paia, ia, le eleele o le Alataua na gasa i ai lana taamilosaga, o oe lava o le atunuu ua uma ona tofi. A o lau faasausauga i lenei tauafiafi, aemaise foi o le tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso, ia, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, o lea ua sau le vaa na tiu o le paia o le Malo i ona taitai, aemaise foi le tapuaiga, ia, mai faauluuluga o le atunuu, tau mai le vaa na tau i le tapuaiga maualuga a le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise o nai o tatou matua matutua, ia lea lava e mau lago le vaa na fofolau ia Samoa ma le soifua galulue o lo tatou atunuu i so o se auaunaga ma so o se faiva. O le faaopoopoga o le tatou polokalame ua faaigoaina o le Soalepule, ua lava le faafofoga maua a le atunuu ma lou silafia ma le malamalama i mataupu o lo o tapisa ai le atunuu i lenei vaitau laualuga i saunoaga ma fetalaiga, aemaise o le faasoa i lenei foi talutalu fou. Nei vaega o le afiafi i le faafofoga maua a le atunuu, fiafia lava o lea ua maua le ma fesootaiga, ia, ma le Afioga i le Taitaifono o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le Sui Taitai, le Susuga i le Laulele Malietoa Leuatepa Lataivao, o le Afioga i le alii Minisita, tala foi le ato ponapona ma le auafa talagata, ia, o saausi le maimoaga le atunuu i lenei tauafiafi. Malo le soifua manuia i lau Susuga i le Laulele Malietoa, aumaia le tanoa faalele, Samoa lea e tapuai, a o le i amataina le ta polokalame, ia ma le faasoa i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, faatalofa atu i le paia ma le maualuga o Samoa i lenei foi itula o le afiafi. Le ee ma le papaaao o le tatou atunuu i ona tulaga faalupe masani, i le paia o Samoa o lo o alaala ma papaaao i si o tatou atunuu nei, aemaise foi le tapuaiga mau ia ma le mamalu maualuga o lo o alaala ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi. Le aufaigaluega totofi a le Atua, e tainane foi le paia o Samoa na potopoto. Malo le soifua manuia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Viia le Atua ua tatou taunuu mai i le faaiuga o lenei vaiaso. E uma ai o tatou feau ma tiute ma galuega sa tatou taituga i ai. Amataga o lenei vaiaso i le mavae ai o le faamanatuina o le aso maliu ma le aso o le toe tu mai o le tatou Alii Faaola, ia faafetai i le Atua. Matauina ia ua tatou taunuu mai e gase ai o le la, faiva ma tiute ma galuega sa tatou feagai ai. Faafetai i le Atua, faasaoina lo tatou ola ma le soifua, papaaveloa aemaise lana tausiga mo tatou uma lava i lona alofa ma lona agalelei. Talofa Tapuala, malo le soifua manuia, ia malo foi le lagi e mama i lenei itula o le afiafi, faafetai i le Atua. Toe maua foi le ta fesootaiga, ia, i le ta folagafala masani. Malo le soifua. O se avanoa foi e le aumaua, aemaise lava lau Afioga i le tele ai o ou faiva ma lou tutunoa, ia, a o le agaga faafetai, ia, o lou tali valaau, ia, ma lou manatu mai, aemaise o le afe ane o le tofa ina ia faaauau le tatou polokalama o le Soalepule. Ua tuanai le seta, pei ona malie le saunoaga. Ia, e a mai le faamoemoe aemaise o le faamanatuina foi o le seta i totonu o si o tatou atunuu. Aua e ese lava matou i fafo nei, ese foi outou o lo o ee ma papaaao, ia ma taufalemau i totonu o le tatou atunuu. Ia, e le faaitiitia lava lagona o taimi foi ma aso taua faapenei Tapuala. Malie. E te silafia, e te lagona lava i le tulaga faagaeetia ona o le taimi foi tatou te toe tomanatu ai i le savaliga o le tatou soifuaga nei faakerisiano. Ia, o tausaga uma lava, ia tatou te agai ia i le fagafulu lenei. Tulaga o le faamanatuina aso maliu ma le aso toetu o le tatou Alii Faaola. Ia, ou te matau pea ma le agaga faafetai le faatuputeleina pea o le tatou ola faakerisiano i si o tatou atunuu. Aua ou te lagona tatou te ia faatasi ma tatou talitonu faatasi taimi o lo o tatou manatunatu ai pea ma o tatou faaauau ai pea le talitonuga ia ma le faamanatuga o lenei lava ituaso taua mo tatou. Malie. E le gata la ina ia faamanatuina pea le taulaga ola ma le taulaga tutasi o le tatou Alii Faaola mo tatou. Ia, ua maua ai ma le malologa le long weekend. E pei e malolo lelei ai le tino. A. Ia, ia ae e atili ai ona faatupu moealuaga i mafaufauga ma le tomanatu i le tulaga o mea uma tau i le Eseta. O le itu taua lena. Ia te au lava ia, Tapuala, ia, feoloolo foi lava tulaga o sauniga, ia aemaise foi le feofoofoai ma le faasoa faaleagaga. Hey. Feoloolo foi lava nai sauniga sa auai atu i ai ma tatala, e pei o le March for Jesus, o le matou sauniga lotu, le lotu leoleo le vaveao lava lea, Aso Toonai. Ia, ma faatupu manatu pe a tatou mataitu lava i suesuega faale-Tusi Paia. Tatou te manatunatu ai i le Tala Faasolopito, ia ma le taunuuga o mea uma na oo ai puapuaga o le tatou Faaola, e oo lava i lona sauaina ma lona maliu, ia ma lona toe tuai. E pei foi lea o se faamanatuga, ia, ma se auala e toe timata ai le upega, tatou te tomanatu ai i lenei taulaga ola, taulaga osi, ia aemaise foi a i ai ni lutaluta o le savaliga ma le soifuaga, e tatou te toe manatu ai, aua o tatou e le o ni tagata atoatoa. Mo. Tatou o tagata o lo o folau faatasi ia ma luitau o le olaga. Mo'i lelei saunoa. Ia, e pei lava la. E i ai le faamoemoe lea sa e saunoa ai e, o se Malo faaaloalogia. Pei o lea tau maua o le March for Jesus, pe sao lea lau Afioga? Ioe, o le savali lenei Tapuala mo lou silafia, ou te savali ai ae ou te le i fai aiga. Ei. E le i faia lou toalua ma lau fanau. A lona amata na ou savali mai le savali lenei i le 1980. Ua leva lena na faatulai le savali lenei i le for Christ. Ia. Taimi lava o le asa mai o le taimi lena le taunuu mai o le YWAM. Taimi na, ia, na pāpā ave veloa mai lava lea, e oo mai lava i le taimi, ia, ua fai le tulaga o le aiga ma le fanau, ma ou te savavali ai lava ma lou toalua ma lau fanau. E oo mai foi la le taeao lea, ua, ua valaau mai i latou o lo o faamaopoopoa le solo ma mea uma, ia, auli sau tatou mafuta. Fai atu, aua ne i valaau na o au, valaau uma le Faigamalo atoa, o ai lava e avanoa, ave le avanoa. Ia, o lena sa matou mafuta ai foi ma le tele o faalapotopotoga, Feagaiga Taulagi, Pentekoso, o le a lava le fatafaitaulaga, sa matou auai faatasi uma. Ma o le tulaga faagaeetia lena. E le uma lava tala o alo, e tu manu e le tu logologo, e tatou te mafaufau pea taulaga na osi e le tatou Atua. Ia ma atili ai na faaopoopo isi faamafanafanaga i lou loto. Ma le filemu. Ioe, o mea uma sa tau matagataga pei o i e toe. Ia, koe fusifusi fau malo. E pei e faapena mo au a ia Tapuala, e faapena lou lagona. E le mea foi lele ua e galala a ua toe asu atu. Toe asu mai le vai fou ma le uaina fou. E na e folau fiafia ai lava lea. O lau la Eseta, ua umi lau faamatalaga Tapuala, o se tasi lenei o Eseta ese lou faataua. O le aso na faamanatu ai le maliu o Iesu ma le aso o le toetu. Ia, ua e lagona. You just imagined. Imagination. O mea sa tutupu i lenei vaitau ma ma mea le au Isalaelu ma tagata Loma ma le au Farisaio ma le au tusi alii sili ma latou uma na faia le faaiuga mo le tatou Alii Faaola. E faafetai sa mulimulitai ai lava le taulaga ola ina ia taunuu lava le maliu ma le toetu, ia o le taunuuga lena o le faaolataga. Ia, mo'i lava. Pei o i ina le e afua mai ai foi le isi lava vaivaiga o lo o feagai ma nisi mo le faalata. Ia, aua e pei o le vaitau lea sa tutupu ai ia mea. Ia, ae faafetai o lea lava ua maua foi tala fiafia, ia, e le gata ina faataunuu ma faatauaina foi e le tatou atunuu i latou sa molimauina lea aso. Ia, ae moni ai au lou finagalo, pei o se aso e toe faafou ai lagona ma mafaufau, ia, ma vavae ai foe, pei o i lea sa vavaea foe, ia, mai le tele o feluiaiga ma sousouā o mafaufauga i upufai o Malo ma le tautuaina o le atunuu. Faamalo faafetai. Ioe, e te silafia Tapuala. E. E leai se mea fou i lalo o le lā. Ia, moi lava. O le tatou savaliga lea e alu, o mea sa tutupu, o mea ua tutupu, o mea o le a tutupu. Ina e taua le upu lea o le faalata. Ia, o taimi uma o Iesu le Faaola na tutupu uma ai luitau ia lea foi e luitauina ai tatou i le taimi lenei. E leai lava la se mea fou. O lona itu taua, o le tatou iloa ma alo ese ai, ae fai le mea e tatau ona fai i le taunuuga ina ia e taunuu la i le faaolataga lea na tini i ai le misiona a le Eseta. O le taunuuga lena. O le a le taunuuga? O le manumalo aliae o le tatou Alii Faaola mai le oti, ia, ma le maliu o le taunuuga o Seoli ma le taunuuga o le alii o le lalolagi. O lona tofiga o le oti, e le toe toe tu mai. Aua e vaai i le taulaga ma le faataitaiga ma le talitonuga lea e momoli mai lava e le Eseta, tatou te toe tutū. Ioe, i le aso o le a toe afio mai ai le tatou Alii Faaola. Ia pe afai e pasi lau suega. Adam. Ah, sao le. Pe alu atu lava sao uma tali o fesili. Pasi au SA. Pasi au multiple choices. Na. Malo faafetai. O le mea lena e aoga foi le ta faasoa ina ia faafofoga mai foi latou o lo o fai foi ma fai tatala. Mafaufau lelei aua le agai tele mai ia maua ae vaai pe te ua le pasi lau suega. Ia aua e te manatua lau Afioga atonu foi o lena e i ai lou taofi ma se finagalo. O le fai o ta faamatala, o le fai o fua taua po o le o lalafo foi o upu i lau Afioga. O lava lena e feiola ai le isi suega. Aua o le manatua foi le upu o le tatou Alii e vaeatu le faafofoga mai a le aufaigaluega ma le atunuu. O le na te faatupu le maseiga i le vauso ma le na te lamalama i lona uso. Ia, e le iu lelei ia vaai le taunuuga o uka ia ma le... Ia, ae taua le faamanatu. Taua le toe faatepa i ai. Ua iloa foi o le Tulafono lea Tapuala e sili, tulou lava le faafofoga, e leaga la e alaalatai mai le tatou o lo o ua ave i ai le tofiga o le faaliliuina o le Tusi Paia ma le lauga Tusi Paia. O taua ia ua na o ni lagolago, o pou lalo e faalalago i le poutu. O le Tulafono sili lava lea na inoino i ai le Atua, o le tagata na te faia maseiga i le vauso. Ia, na tonu lava. Ma le tagata foi lea e fufui faatasi o lua lima, a. E na e silafia le mea na oo ia Iuta. Io. O le tulou lava, faafofoga Samoa ma le tatou atunuu. E le gata na tautau i le laau, ia, ua agai uma inisiati o le lagi ma le lalolagi i lona tino. Io. Ia, e fai mai na tulou na pa. Io. E feoloolo lava la le iuga o le mo le tagata e na te faia le mea na, na fai ai le mea i le alii faaola. Ioe. Ae faamalo, ou te iloa foi lena sa lelei lau, lau Eseta. E pei o lea lava ta te laina tutusa i le vala lea, atonu foi e faapea le atunuu lautele. Ae taua, e foi le taua o lenei tausaga, ia ma le tomanatu lava. Ia, i le feau lava lea e le umaai le alofa o le Alii. Ae i le vaavaai atu i le Matagaluega lau Afioga, ia, e pei o lea ua taunuu mai lei sa e saunoa ai i le tele o ta polokalame. Ma lea foi ona e malele i totonu o le Palemene, o le a taunuu aua le le taumafai lava lea ina ia tali atu i le manaoga ma le tatalo a faipule aemaise foi o itumalo i le tulaga faalafua o lo o ua i ai ia meitoaloa vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Aemaise saunoaga e faamanino atili, a o ai foi itumalo ia pe na auai atu, ia ae pe na a le latou faataitaiga ina ia mautinoa e tau i manu le faamoemoe o le Malo. Ia, i le agaga faafetai lava ia, Tapuala, ou te faafetaia muamua ia i latou na mafua ai ona mafai ona faataunuu le fesoasoani tau tupe. Aua e leai se isi mea na ou na ou tua i ai o le talosaga lava i a tatou paaga masani. Faafetai ai le Malo o Ausetalia ma le Malo o Niu Sila, ia ona o le fesoasoani na aumai ina ua tagi atu tatau ona foia le mea lea i se taimi vave. E leai ma se aoga tatou te o e toto, toto meaaano, aemaise foi fualaau taumafa mata ma fualaau faisua, ia ae televave le faaleaga a tatou mea tuaolo, ia po o mea foi o lo o taaloa. I le tulaga lava ia o le aso lea, ia faafetai ua faataunuu. O lea la ua lola le polokalame. Ua manatu ua lava lau tautala i totonu o le Palemene. Ia, sa fetuunai foi i le tulaga lava ia o le avatu. Ia sa i ai lava le tulaga foi lea e fesiligia pea pe faamate e tupu pe le taunuu foi. Ia, ae sa ou manatu pea e tatau lava ona ave le feau. Ia, e le o toe mamao, ia ona taunuu mai loa lea. E lea la ua taunuu mai. Ia. O le aso la lea na faatulaga ai le faamoemoe, sa valaau mai ia itumalo Tumua nei. Lea ua amata mai i Falelatai ma Samatau, ia sau i Safata Sasae ma Sisifo, alu atu i Umu, alu atu i Falealili Sasae ma Sisifo, ia tainane Lefaga ma Faleaseela, ia faapea foi ma Anoamaa i Sasae ma Sisifo. Ae silasila mai la i itumalo nei ua faasolo Tapuala, e toatele ai lava itumalo sa tele a latou tala ma pisa e tupu ia ia Tau e mua le faamoemoe. Ia, sa tele lava le tuufesili o faipule o le Itu Agai, ia pe faamate taunuu. Ua ou manatu, ia, sa toe aumai ai le ta aiga foi le aiga Sa Toma. Ah. E o atu e vaavaai ma tilotilo, ia lea la ua mataitu ma vaai. Ma le talosaga sa tuuina atu, e le mafai ona taunuu se lelei ia mea nei, sa tatou le vaaia lelei. Mo. Lea ua fai le matafaioi a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva ma le SROS. Matafaioi la faipule ma fono faavae uma nei o itumalo nei, o ifo e lagolagosua, faapipiina, faiga o meaai o le mailei, ia ma siaki ma puipui ma leoleo. E le mafai ona o atu na o le Matagaluega o le SROS po o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Tatau ona i ai ma outou e afio ifo. E lagolago le tatou faamoemoe. Ia, o lea la sa matou faatasi ai ma faipule uma lava o le itumalo. Aemaise le itumalo o Anoamaa i Sasae ma Anoamaa i Sisifo, Safata i Sasae ma Safata i Sisifo, faapea foi Falelatai ma Samatau. Ia, o itumalo na na manatu ia ailoga e i ai se mea e tupu. Ia ae peitai, lagona le agaga faafetai ua afio atu afioga i sui usufono. Ia ma le talosaga la lena, tatou limalima faatasi. O lea la ua faasolo Tumua nei, e amata i le vaiaso lea na o loa i tua le ofisa, ia ma e avea lenei avanoa ou te tatalo atu ai, itumalo uma lea ua taua, i afioga i Minisita ma sui usufono, aemaise itumalo uma o Falelatai ma Samatau, faapea foi Lefaga ma Faleaseela, Safata i Sasae ma Safata i Sisifo, Siumu, tainane ia Falealili, Sasae ma Sisifo, Anoamaa 1, 2, o Tumua nei, ia, tatalo atu au nei o le Minisita, Matagaluega, ia outou alofagia o ifo e lagolago. O nei mailei puaa pei ona silasila mai i ata na ua tuuina atu i luga o le tatou TV faasalalau. ia, o mea e tatau ona vaai lelei, ma o mea e tatau ona puipui, ma e tele foi le faamanuiaga a le nuu e maua ai. Ia outou silasila ifo, tasi lava le puega, 10+ le lafu. Ia o puaa na, o mea uma e maua i le mailei, e leai se mea a le Malo. E nofo lava i totonu o le itumalo. Itumalo. Ioe. E pei o le agaga lena, avatu pea le talosaga ia te au nei, Matagaluega, alofagia, ia ma le mamalu o tatou itumalo o le a amata ai, ia tatou limalima faatasi. O le vaiaso la lea i le aso 2, vaiaso fou Tapuala, matou te oo mai i Savaii. Ia, e amata atu lava i Faasaleleaga 1, 2, 3, 4, 5. Alu atu ma Gagaemauga 1, 2, 3. Gagaifomauga 1, 2, 3. Vaisigano Sasae ma Sisifo. Alu ifo ai ma i ina i Salega, Sasae ma Sisifo. Palauli, tau mai Satupaitea. Ua valaau atu i tatou fono faavae uma i Taitaifono, Sui o le Fono Faavae, tatou feiloai i le nofoaga o lo o i ai le tatou Ofisa Tutotonu i Salelologa, mea lea e tu ai le masini aisa a le tatou Ofisa o Faigafaiva. O i ina, ia, o le a faatino ai se tasi o faapipiiina ia ma le tufatufaina loa o le polokalame faatino ai. Ma e a maea le faamoemoe lena, ona faasolo foi lea o le polokalame o le a tuuina atu e le Matagaluega i itumalo uma lava ua lautogia ina ia silafia ai le faasologa mai lea itumalo i lea itumalo. O le agaga foi Tapuala o le faamoemoe lenei, e le faapea e gata ai. Faasolo lava seia opo lelei itumalo uma e 51 o le atunuu. O le talosaga lea na toe ave ia Niu Sila ma Ausetalia, ia, ia alofagia, o lea ua tatou amata i le 22 mai lei i le taimi lenei, ae tatau ona, e le i uma le tausaga lenei, ua tofu lava le itumalo ma le mailei puaa. Aua foi e le uma le mea lenei, e le uma. E tatau lava ona i ai le auupega lea e mafai ai itumalo ona foia le faafitauli. O le isi itu e tatau ai ona momoli le feau talosaga ma le feau faamanatu Tapuala i itumalo uma lava o Samoa, ae faafofoga mai foi i le mamalu o le mamalu o alii ma faipule, itumalo taitasi, ma le aufaifaatoaga puaa, manupapalagi ma meatuaolo, faamolemole, tatou silasila i le tulaga o le tuusai. O le tuusai uma o a tatou puaa ma povi. Aua e le gata ina agai loa puaa nei i fanua, agai loa ua taaloa, o atu ai loa le vaomatua ma fanafanau. Lea la ua tatou vaai i le mea tatou te le fia vaai i ai. E le gata foi la i puaa, a o povi ma moa aivao. E tele lava le auala e tatau ai ona tatou foia. E ui o lea, faigata le amataga, ia ae talitonu lava e le mafai ona faagaloina ai le tulaga o le mea e tatau ona fai. Malo faafetai. O lea la ua faasafu atu mo nai itumalo ia e faatoa amata ai. Ae toe maua se faamatalaga i maile foi ia sa tatao i le motu tele i Salafai i le tulaga ua oo i ai, po ua faaitiitia, ia, po o le mea o lo o maua lava ia manu faalafua nei i a latou maile e oo mai lenei taimi. A foi Tapuala o mailei na e lua lea na tatou amata ai le 22 ai mailei. A. O mailei na ana leai ia faaiuga po o result na maua mai i mailei na e lua, e le faia le tatou, e le o le talosaga loa ia tofu ia itumalo ma nuu ma puaa, ma mailei puaa. Aua o i ina na iloa ai, ae, e mafai, e work, e gafataulimaina e mailei nei ona fofo le faafitauli. Ia lea la ua tatou alu ai. Ma o le lua lena o lo o faaopoopo i le 20 lea ua momoli mai. lea ua amata i le 12 lea ua i nei, ia ma le isi 10 lea faamoemoe taunuu mai se taimi lata mai. Ia ona toe faaopoopo foi lea i luga o le polokalame lea ua faapipii ma faataamilo. Malo faafetai. O lea foi e maua, ia, pei o lea sa faatino foi se asiasiga ia, i tulaga o lo o i ai ia faatoaga ia, ma aseta lava a le Matagaluega. Ia, ae talu lava ona see atu le faigamalo fou lau Afioga, na se tulaga na i ai le tele o lafu i totonu o le Matagaluega. Ia, aua ou te iloa sa i ai le taimi o lea na e alu ese mai, sui atu le taitaiga. Ia, pe na le tulaga na e toe foi atu o i ai le Matagaluega, aemaise lava mea o lafu manupapalagi. Ia, aua le faafofoga mau a le atunuu ma le tulaga ua i ai i lenei taimi. Ia, ou te iloa lava Tapuala e le tumau se fuainumera. Ia. Ona o le tulaga lava lenei, ia, e le faapea ia moo i liu o vaa e le gata i lafu povi a le tatou Malo lava ia, ia a o lafu manu foi o le paia ma le mamalu o le atunuu. E tofu lava le tagata, le vaaiga o lana lafu manu ma le tonu e fai i ana manu. O le a le faatele e faatele ai le lafu, o a foi taimi e tafasi ai, o le a le vaaiga, o a faasologa, o a mea uma, e tatele taupuleina. E pule lava le failafumanu ia i le vaaiga o ana manu. A o le itu sili na liolio i ai le matau i le 2-3 tausaga talu ai, talu ona tulai atu le tatou faigamalo, e tatou te mataitu i ni suiga fou lelei. Leaga i le matau, ua faasolo ina faaitiitia pea le numera o manupapalagi, mea lava nei o tatou meaituaolo, ona o le mea lava lenei e ta te talanoa soo ai, o le fasi lava faa-Samoa, ona o tatou faalavelave, mea uma nei e tupu. E pei ona fai atu, Tapuala, e le aoaia e Laupua taumafaiga a si o tatou atunuu. Ae ua tatau ona tatou tilotilo i le mafaufauga faa le tamaoaiga ma le mafaufauga o atinae nei e maua ai le tamaoaiga lelei. Ua tatau ona mafaufau lelei le faifaatoaga ia aua ne i avea le upu lea e ala ona fai lafumanu mo faalavelave. E tatau ona mafaufau e fai faalavelave ae toe maua ai tupe faasili ma le atinaeina o le aiga. Tulaga lea e i ai i le taimi lenei i le televave o le fasi faa-Samoa, ia o le tatou mea masani. A maliu loa le toeaina po o le loomatua fufulu ma le lafu. A leai lava lea o se aoga na fai ai lenei atinae mo taimi uma ma le taimi umi. O lea ua lola atu i fafo a tatou uaea ma mea uma o le fesoasoani o le miliona. Faatulai isi matua fai lava papovi ma papuaa. Ae a oo mai loa i taimi o le faalavelave, e matuai toe leai lava ma se fetuunaiga. O le a le tatou fua e tatau ona fua ai? Mea e tatau ona faatino le faalavelave, ma mea sefe ina ia tupu le atinae. Aua e pei ona ta apoapoai pea i le paia ma le mamalu o le atunuu. Ae a pe a tatou agai pea i le tulaga o le faaaoga le pusi pisupo? Aua e pei o mea ia o sua talisua, faaoso, mea ia lea e tele ai le fasi. Ae pei a tatou agai lava e faaaoga pusi pisupo o le mea masani, ia po o le seleni. Aua ia te au lava ia, tulou lava, Tupuola, e $500 ua tau o le povi. Afai ni povi taualoa mo faafeagaiga ma malo taualoa, $1000. Ioe. Ia po o le mea lenei o le taitaiola. Ia. Ioe, aua e fai lava lau tala, e tulou foi le taua o le se tasi o uluai seleselega sa fai i Aleisa i Sasae. 3 tausaga talu ai lea ou te talanoa ai, Tapuala, 3 tausaga talu ai. Na ou alu atu ai e fai le asiasiga ma le uluai seleselega Aleisa i Sasae. Manatua Aleisa i Sasae e afio ai le afioga i le Minisita o Soifua Maloloina. E fai nuu foi la, e mate fai nuu uma i Aleisa, Sasae ma Sisifo. Ia, o le faaaloalo na aumai Tapuala, o le povi, ae taitaiola. E te iloa lau molimau i le afiafi lenei. Ia, ua fanau faalua le matou povi. Ioe. O la la i uta la e noanoa ai si ou fanua i tai Aleisa le. I le tulaga la lea na ta talanoa ai, o le faatuputeleina o le atinae. Malie lava. Ioe. Ma e o avanoa foi nei ta te fautua i le atunuu. O le mau faavae lava ia Tapuala faatoa faalalo lava le manu i le tau sili na lelei, ave i le supermarket ina ia lelei le fua e maua ai lau tupe lelei. Mo. Tulaga foi o le faifaatoaga e te silasila i le auala po o a povi e tatau ona fasi. Tulou lava, ia o se tia. O povi foi ia tulou ua launiu povi poa, tuu lava na o povi pulu e faatataa ai manu ia toe maua ia tamai povi fou. Ia, ae faalalo aumatua ua tuou lava ua amata ona tiale. Ia, ma povi foi ia ua oso pa e talepe ai le pa. Ae sefe le aano o manu lelei ina ia lelei le fua. Ioe, o i ina, ou te iloa e matua lelei ai lava le seleni i le taimi lenei, aua o lea ua ou iloa ua savalivali i le $9 po o le $10 i le kilo le mea lea ua i ai. Ioe, ia, a le o lena, ia o le tatou mea lea e taumafai mo le Malo tele i Tutuila, e ave le tatou povi e faatau i le tala Amerika. Manaia. Ioe, o pei o mafaufauga na, ona o lea ua ta talanoa i le tulaga i taulofu manu, ou te talitonu lava, taua tele le auala e tau lava ona tatou tuualalo, ia ma ave foi le fautuaga i e o lo o tapenapena, ma i latou foi sa i ai lafu manu, ia ma le tulaga o le vaaia lelei o manu, ina ia tulai le atinae lenei o lafu manu i le tulaga lelei. Faasologa la lea na fai e le Matagaluega, toe vaai, aua o mea nei lea ua tatou vaai o puaa, o povi, o mamoe, o moa. O lea ua manatu e toe lalaga le tatou mea lea o pato ma tusi. Ioe, ua ou fautuaina le Matagaluega e tilotilo, po o le a le isi auala e toe vaai. Sa tele foi nei lafu tusi a tatou, lea sa toe vaai ai o foi pato. Leaga e tutusa lava le vaaiga o tatou moa ma isi mea, ia ma le tulaga foi lea. Ae pei o le agaga ia o le Matagaluega o le faamaite, ona momoli loa lea i tua i le atunuu e faatino tulaga lautele. Manaia. Malo faafetai. Taua foi le vaala lea ua oo i ai le faasoa a lau Afioga, ua lava le faafofoga maua a si o tatou atunuu. O le matau atu sa i ai la outou faiga paaga aemaise la outou galuega fita sa outou faasoa i ai ma Amerika Samoa i le puipuiga lava lea o le fagotaga o le gataifale. Atonu o lea sa faasoa i ai le tomai ma le silafia ina ia tapena i ai ia le aufaifaiva, ia aemaise foi le aufaigaluega. E mafai ona saunoa faamanino lau Afioga i le vala lea? Ia, faafetai. O se faiga paaga o lea ua faamalosia nei Tapuala, ina ua maea ona momoli le tatou fesoasoani o faisua, ia, mo le Malo o Tutuila ma Manua. O lea foi la ua matuai toe faalatalata mai ai lenei faiga paaga talu le tatou Atoa o Samoa. Aua e leai lava se isi mea, e leai lava se isi auala Tapuala o le felagolagomai. Moi lava. E pei o le mea lena lea sa ta talanoa ai foi i le nai vaiaso ua tuanai atu, i le taua o le mea lenei o le tatou faalatalata pei o tatou uso i Sasae. Tulou foi le paia o le faigamalo, ia ma Tutuila ma Manua ma ona mamalu masani. O lou lava lea talitonuga, ioe, pe ili, pe laufalevao, ae tau ane ai le foai a Samoa, ua avatu ia ni tulaga o le tatou fesoasoani e avatu i inei. E na mafua ai ona ave le 500, 600 faisua ua ola, sizes lea, ave e osi ai le tatou feagaiga ola, ia ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva a Tutuila. O lea la ua tino, ua uma ona matou foi mai Ua tatao uma le tai 100 faisua, tuuina atu i gataifale uma e ono gataifale. O lea na tuu i ai ina ia puipui ma leoleo ma vaai. Ma o atu foi la le tatou au faifaiva i inei, e mataitu foi po o a tulaga e mafai ai ona faatuputeleina. Le faalauteleina o le faamoemoe lea, ia, lea la na maulu uma ai e tatou tama fanau na ave. Aua e feoloolo lava si tomai o le tatou aufaigaluega o faigafaiva i inei i le mea lea na o faatino i Tutuila. Ma o le faiga paaga lena lea ou te naunau ai au ia e faamalosi. Ia, e oo foi la i le tulaga tau lafumanu, ua uma ona tatou tapenaina le foai o povi e 5 ma mamoe e 5 mo Tutuila ma Manua e amata ai le latou atinae. Ioe, e le o se isi lava itu Tapuala. O le fesootaiga lea ia le gata o upu, a ia tino le upu. E lea la ua faataunuu. Ioe, ua uma foi na tuuina atu e ready loa latou, ia fetuunai loa. E oo foi la i le tulaga i le tatou limu fuafua, limu aau, aliao, o mea uma na lea ua uma ona taupule ma talanoa e ave. Ia, o a foi la tulaga o lea foi e agai mai lava foi le aufaleaina ma pisa mai foi i fuafuaga a Amerika Samoa e ala i naunauga o mea foi lea na vevesi ai nei i fanua lava lea e sasa mai. Ou te manatu e le taofia ai, ma le tigaia ai faamoemoega lelei. O mea mama ma mea lelei, e leai sona mutaaga. Ia, o mea ia e faufau, ia ma faatupu vevesi ma faatupu leaga, ia let it be. Tulou lava Samoa. Taatia ai pea e leai se tatou mea lelei e maua ai. A o le lagona lava ia o le tatou faigamalo i le auala fou lea ua agai i ai ia Malo e lua, o le mea lea sa tatau ona leva ona tupu mai nei fia tausaga na fai ai le tatou mea lea o le Samoa Talk. Ia. Ioe. Leva. Tulou lava. Ou te iloa lava. Ioe, ou te iloa lava ua leva ona naunau mai Tutuila ma Manua i nā faatino ia. I nā faatino ia. Peitai, o tatou lava i inei, ou te molimau atu, tatou lava i inei sa tolofia. Ona uma ona malaga i o, fono fono i o, omai leai se mea e faia. Leaga e i ai taimi e faatonu ai matou a o Minisita e taatia ai faapena. Aua le faia se mea. E le logomalie. Aua foi e lona uiga la e leo ia Esau ae tino ia Iakopo. Ae o lea faatoa oo tonu i le taimi o lea ua finagalo le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ua lava le taimi o le talk. Ia, a ua walk loa. Faatino. E ua talafeuga la ma le taunuuga ua taunuu i ai le igoa ua atoa Samoa. Ia ae sa le faapinea i na taimi. Ia ma upu lava na sa ta faalogo ai i aso ia, tulou lava, tulou lava le faafofoga a le atunuu. E pei foi lele e manatu le tatou faigamalo, pe sili atu le tatou faigamalo i le faigamalo a Tutuila ma Manua. E faapena le upu na sa saunoa ai foi i latou sa taitaia le faigamalo na uma nei. I talanoa se Palemia i se Kovana, talanoa le Palemia a tatou i le Peresetene a Amerika. O upu na la e faalogo i ai Tutuila ma Manua, leaga o upu lava na na lafo. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, le a le mea a le tatou faigamalo lea ua fai? Teuteu le ala. Aua foi e ese lava tulaga o le faigamalo tele a Amerika ma le latou va faafeagai ma Tutuila ma Manua. A o tatou, e i ai le sootaga, e i ai le va avafatafata ma le va aisea? Samoa e tasi. Sasae ma Sisifo e tasi. Ia lea la ua faatino. E tonu lava lena lea na fai e solia. Aua e silasila i ai i le tulaga o le faatonu lea, faatoaga, faigafaiva. E le i faatali. Na amata o le atoa o Samoa fai loa, alu loa. A lea ua alu. Ioe, ae se i vagana foi la nisi o lo o i ai lava le latou lagona faapea e ese tatou, ese latou. A lea ua ou tautala atu au ia, o le finagalo lea ua e vaai lea ua faalima faaono ona fai le fono. Ma lea ua fua mai mea lelei o fonotaga nei. Lea ua tapena ave le fanua mo Amerika Samoa. Tapena le tatou visa fua ma mea uma. Faataga a tatou fasipovi ma sosisi ma aano o manufasi e ave. Faatalanoa le auala e agai atu ai le oloa e ui i Tutuila, faga i Hawaii, alu i Amerika. O a mea na Tapuala? O le naunau lena ina ia faamautu le tatou sootaga valalata, va lelei, feosiosiai ma fealofani mo Tutuila ma Manua. Aua po o le a, tulou lava le upu Tapuala, po o le a le tatou Malo Tutoatasi, o le tupe la e faaaoga e Tutuila, e malosi. Tulou lava. O le tupe Amerika o le currency sili ona tele i le lalolagi. Yeah, one of the most powerful currency in the world, tupe Amerika. Lea la e tatou te sapi ai. A foi o Tutuila e na o le 90 maila away. 30 minute ua e oo le vaa lele. Tofutofu mai a Lady Naomi le sau i vaiaso uma ma lau mai le tamaoaiga i Samoa. Lau atu e tatou mea mata mo latou taligasua, ae lau mai la e latou le manuia lea mo tatou i Samoa nei. 1000+ tagata la e faigaluega le Stakis. O fea e sau ai ia mea Tapuala? Tau mai le alofa tulai, le feosiosiai lea e taumafai ai nei le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Osi le feagaiga lea. Ma e o le uluai taimi na malaga ai le faigamalo i Tutuila, na silafia. O le uluai taimi lea faatoa ulufale ai se Palemia o Samoa i le Stakis. Ei. Mai le fia tausaga ua tuanai. E le i tupu. E le i tupu muamua. A lea, fio atu lava sau faapito. Matou o i totonu le mea o lo o lotolotoi ai le afe Samoa. O ai la Samoa na? Samoa na lea e lafo mai le Western Union ma Samoa Money Transfer, MoneyGram, Aiga, Salamasina, nei fio tausaga, Lady Naomi, Lady Samoa. Taugoko mai le vaa. O le vaiaso foi ia, mo Simi po o Sione so o se alaalafaga, vaai tia, kapeteni o le Salamasina, avatu le teutusi ma le faamomoli. E te faalogo pea, faalogo pea lena mea i nei soifuaga uma. O lona uiga, o le ta mataupu ma le mea lea ta te talanoa ai, o le feagaiga. Toe faamausali le tatou feagaiga mo tatou aiga, ou foi paia o Tutuila ma Manua, ae le mafai ona tatou o ese ai. Aisea? Leaga o la e maualuga le nofoaga o la e maua ai si o latou tamaoaiga mai le Malo tele. Ia tatou piipii atu la ma tatou i i. Tatou faalatalata, tatou piiama. Ia, ae pei lava o upu masani, ia, o Samoa o le aiga, e tatou te matitiva faafesagai, e tatou te faasoa faafesagai foi, pe a lava le tamaoaiga o le isi i le isi. A o le itu taua, tupu mai fanau mo le lumanai, ia mausali le mea lea. Aua e le mafai, e manaomia e tatou Tutuila ma Manua. E manaomia foi e le paia maualuga o Tutuila ma Manua tatou. O le a la le mea e fai? Ia, faamausali. Ae le aoga lenei mea o le toe faaliali maso. O le mea sa fai e le faigamalo muamua. Ia la ua faalogo atu ua vave lava ona toe o i Tutuila e sue tupe i Tutuila. Na, a o le isi itu taua lau Afioga e pei ona malie i le saunoaga, ia, ua tau upu foi e masani ai le aua ua o ai aso uma. Paaga ma i latou o lo o agalelei atu ma, a o le uso lava i aso vale. Aua o lea e latalata atu, ia ma e na te lagona le taua, ia, o lea foi faamoemoe. Malo faafetai, faamalo foi le, e le iuvale le taumafaiga ina ia faamaopoopo le atunuu ma ia maua pea le mafutaga mafanafana lea. Maua lau Afioga o lea ua faaee atu le tofu fomai o le Tulafono i le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Taitai foi lea o le Vaega Faaupufai. Ou te iloa o se faailoga e taualoa tele, a o lea faatoa lua e le i atoa lelei le 3 tausaga. Ia, talu ona saofai le Vaega Faaupufai e taitaia le sa o le tatou atunuu lau Afioga? Ia, o se tasi lenei o tala faasolopito foi pe a faapea e matau i le foafoaina o le tulai mai le Afioga i le Sao Faapito tauave le atunuu. Ma e faafetai faatasi i le Atua ona o le soifua auauna, aua e tele lona itu ou te talitonu sa fefulifulisai faalaau mamafa ai le faauluuluga o le faaao, ia, ma tulatoa tapaau o le Iunivesite o Samoa e ala i le faataunuuina o lenei faaaloalo tele ma le taua i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ou te talitonu lava, ia, o lo o i le tofa pea a le Iunivesite faautautaga tatau, leaga e tasi foi lenei faavae mautu sa foa foi i totonu o faigamalo ua tea atu. O le talitonuga ina ia ao Samoa, poto salalau, ia, ma le tulaga o le tamaliiaga o lo o i ai pea le mafaufau talitonuga faavae o le ola ma le poto aoaoina lelei e taunuu ai le tulaga o se mea lelei fuaina mai le tautuaina o aiga, nuu ma itumalo, aemaise le tatou Malo. Ia, o le tulaga lava la ia i le matua o le tatou Iunivesite, ia ua matua ai foi ma le tofa faautautaga a i latou o lo o tauavea, e le faagaloa ai i latou uma ua efu, ua afu ma iu le soifua, iu le tautua Malo i le tulaga o le tautuaina o lea ua tamaliiaga ai le tatou Iunivesite i lenei vaitau. A o le faaaloalo lava ia le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, fai lou leo ma fofoga o le Vaega Faaupufai, Taitaifono, faaleoina ai le agaga faafetai ona o le faaeaina o le Taitai o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia le Faigamalo ia, aua o le Palemia o le tatou atunuu. A o le aiga lava ia o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, viia le Atua. Faafetai mo le faaaloalo, faafetai foi mo le amanaia, faafetai mo le taualoa, ia ma tulaga o lea ua taunuu i ai. Ia, ma e iloa lava o le tala faasolopito i ona tulaga mo le lumanai. Ia, e le falala fua le niu. E i ai lava tulaga o mea ua tau ai na silasila le Iunivesite, ia ave le faaaloalo i e ua tatau loa ona fai i ai le faaaloalo. Ia, ma o le tulaga lena, faataunuuina, sa faaavanoa le taimi, faaavanoa le taimi ia auai, leaga o nei ia e tusitusia ai mea uma mo le lumanai ma le tala faasolopito. Ae faafetai ua ou i ai ma molimauina, talia aloaia foi i lana Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo, tofa le Faauluuluga o le Iunivesite, ia e faaee atu lenei tofiga maualuga i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, po o le Taitai o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malo, faafetai. Atonu foi o lea ua matamata nonofo lava le vaemoa a le atunuu. Ia, a o talatala ia foi i faamanuiaga, aemaise o le faaeaea i le Vaega Faaupufai, ia aua e moni ai au, o le Taitai lea o le Vaega Faaupufai, tainane o le suafa Palemia o le Malo Tutoatasi. O le case foi lea po o le mataupu lava lea a Tuuau, ua maua sa i ai le kopi na avatu i le Kapeneta i le Palemia aemaise foi lau Afioga ma le sulufaiga. Ua oo atu se lipoti po ua talanoaina e la outou Kapeneta, aemaise foi la o se faaiuga, aemaise lava i le Matagaluega o Leoleo. O le a se tala lata mai lau Afioga? Aua ou te iloa e ua lea ua fai si umi na aumai le tusi, po ua tali le Malo. Ia, ou te iloa Tapuala ua maea ona ta talanoa i le mataupu lenei i le isi ta polokalame. Ua aumai le tusi aloaia a le aiga o Tuuau, saini mai ai nai ona matua. Ua sulufai ai i le Matagaluega o Sulufaiga a le tatou atunuu, ona ua le iloa po o fea le isi alofaga. Ia, ma ua tapena le tusi i le Matagaluega o Sulufaiga, ma ua tapena foi le tusi i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma matou uma o Minisita o le Kapeneta. Ia, o lea ua ou matau atu o la ua tali le Matagaluega o Sulufaiga, ua ave le tusi i le Matagaluega o Leoleo, po o fea ua oo i ai le case. Tali le Matagaluega o Leoleo, o lo o faasolo pea suesuega, o lo o tatala pea le avanoa e suesue ai le case. Ou te iloa foi Tapuala ua ou manatu, o lea ua uma ona ta folasia taualumaga o le mea lea ua oo i ai le faamasinoga ia Samuelu. O lea e talia nei o le aso 8, vaiaso fou, masina lenei, e agai i le aso 20, faatino ai loa mataupu o lea ua oo i le faamasinoga. E aafia ai ia le Afioga i le Minisita Lagolago ia Fepuleai, o le alo ia Lise, o le tofa ia Lio Manamalama, ia aemaise foi se tasi o tamaitai leoleo, ia ma le susuga ia Samuelu ma si ona toalua. Ou te talitonu la Tapuala, o se tulaga lelei lea i lou talitonuga o lea ua taunuu le mataupu, ua i ai se movement, i se tulaga o lea la faasolo. Manatu ai lea, o le a lafo le faatuatuaga i le faamasinoga. E pei lava ona ou fai atu muamua, i lou aafiaga i le mataupu ona o lea ua tuuaia ai ma au i le faiga lea na fai, e le o mama. E le o mama. O lea ua e silasila mai, 1, 2, 3, 4, 5 loia Samoa. A lea ua aapa le tapenaga, 1, 2, 3 keisi mai fafo. Ona o le a? O le naunau ina ia saili lava le amiotonu o le mataupu lenei. Ia, e leai la se isi oisili i lau vaai ma lou talitonuga, leaga o lea lava e agai pea le Matagaluega o Leoleo e fai o latou tiute. E pei ona ou fai atu Tapuala, e le lavea le lautele, e le lavea le paia ma le mamalu o le Matagaluega, leaga o le Matagaluega malu ai le atunuu. Peitai e le tuua le upu lea ou te fai pea. E i ai nisi o i latou o lo o aafia i suesuega lenei, o le matuai le faamaoni lava. Ma ou te tatalo i le Atua, ia vave ona faaali mai i latou nei o lo o faia pea le tulaga lea e tupu ai nei le tele o tatou upu ma tala, ma tuuaiina ai le Matagaluega ma le Minisita ma latou nei, ona o le faatinoga o latou galuega. Lea lava e le o toe tasi pe toe lua ni upu. Tapuala lea ua e vaai i le mea lea e tupu. Ua tuu maa, ae maa ia au. Ioe, ua tuu tonu le mataupu i le mea tatau ona faasaga i ai ma saili ia maua, a ua agai i tua atu e ese lava le mea e faasolo i ai. Tautala ma le faaaloalo, faafofoga a le atunuu. Ma e asa lava le faiva, ae le asa masalo. E le o toe mamao, e le o toe mamao Samoa, ona tatou silasila loa lea i le mea lea e taumomoli atu i le taimi lenei. Ua tele foi upu ma tala i luga o le upega o tafailagi, ia ma mea uma o lo o fai, o lo o tau lava le pua ma lafo mai. Upu lava nei o mea faufau, o tala pepelo, o le taumafai e tuuaia se isi. Samoa ma lau faafofoga mai, o lea e tau talitali atu i le uunai mai ma tuuaiga mamafa lea e omai, e agai ai i nisi o uso ua faiilagi le folauga. E o le afioga lea sa avea ma faipule ia Vaele ma si ona aiga. Ia, ua uma foi ona momoli talosaga, fai ifo se fuafuaga ia i latou o lo o faia lenei upu sese ma nei tuuaiga i luga o le upega o faamatalaga. Oi lava. Ioe, ia la foi ua toe valaau mai lava le aualii lava ia e faia le suesuega. Laauli, e toe manaomia isi mea. Ou fai atu lea i ai, tusi ma le tusi. E le toe faigutua a tatou upu. E le toe faigutua a tatou upu. Tusi mai le tusi, e tau mai ia te au, le mea tou te mananao e fai, ona ua vatua foi lea i tulaga o faamaumauga, ina ia mautinoa ai, ona tatou talanoa i le mataupu lenei. Aua e uma ane foi, o tala a le tai ma le usoga, o upu o tala na o le na o faamatalaga e leai ni faamaumauga. O le latest lena Tapuala, o le matagi ma le toalua o Vaele. La ua fai mai ia te au, tapena atu le mea lea ma le mea lea ma le mea, fai atu lelei, faapepa mai, faapepa mai e pei ona ou faapepa atu lau tusi na avatu. Manaia. Ae ou te faafetai tele i le susuga i le Sui Komesina ia Leau, Norman, o lea faatoa tali mai laia o se mea na avatu talu isi mea muamua. Ae pei ona ou fai atu, o le aualii lava ia, o tagata foi ia na tau i ai le mea muamua, ia lea foi ua toe faasolo. Ae ou te le augata ia tali. Manaia. Same people, same person. O i foi lea sa ave ai le tuualalo i le Taitai o le Malo, Sui Palemia, aumai ni tagata fou, tagata fou, aumai e faia le suesuega fou. Aveese latou lea lalafi, latou lea i totonu, ma latou foi ia, la e puleesea mai e le aualii la e faaosooso mai mea. Ae pei ona ou fai atu i le ta talanoaga muamua, na muamua iloa mai e le aualii lea e faifaitala mai o le HRPP o le a loka fepuleai, ae le i loka fepuleai. Lea la le tua o le mea lena Tapuala, o tua mai o la e koneti sao lava le keni lea i totonu i i, ae faia suesuega i le aualii lea na faapa mai le mea i fafo. Na. O le a la le mea lea e taumafai atu nei? O le corruption lena ma le collusion lena lea e tau fufulu atu. Lea tatou te manao nei e faamama. Afai e le faamaoni, o ese. E faamolemole o ese. Tuu le Matagaluega o le malu lea o le atunuu. A le mafai ona faatino a outou gaoioiga i le faamaoni tauto ai i luma o le Atua, saili le faamaoni, o ese. O ese la leaga le Matagaluega ia outou. Sao lava lena. Lau Afioga i le Taitaifono vaeatu le saunoaga, e le tatau ona fai se Komisi Suesue i le Matagaluega pe a fua i le tele o mataupu aemaise le faasea a le atunuu, aua o le atunuu lea e tapuai, o iuleo foi ma le tagi mai a le atunuu, lea e afua ai ona lagalaga le tele o mea. E le ua alagatatau ona fai se Komisi Suesue, aua ou te iloa lava au ia e le faigofie, e le taugofie. Ae so o se mea e aganagata ma taua ma taunuu i se taunuuga lelei, e le taugofie lau Afioga. Ia, o lea e faafofoga le atunuu, ma o le tulaga lea i le Komisi Suesue, ia e le pau ai lea o se mataupu e tatau ona faatu se Komisi Suesue. Tele lava mea e tatau ona tatou tilotilo i ai i le mataupu lea. Ma ou te talitonu, ia, o le tofa lena e fai mai luga i le Palemia ma le Kapeneta. Ma ou te talitonu, o la e mataitu Taitai o le Malo i le taimi lenei. Ma ou te talitonu, ia, se tofa e ae, tatalo pea i le Atua se taimi talafeagai ma se taimi sao. Ma e tele lava mea na tutupu muamua foi. E le pau foi lea o se taimi na tupu ai mea ogaoga. Ioe. Tele mea na tutupu. Na e tou te silafia foi isi komesina na faamalolo foi o le mea lea. Tele. E le pau foi lea o se taimi o le a faatulai ai se Komisi Suesue i le Matagaluega. Tele. Ae ou te tatalo lava i le mataupu lea, ia ua fai lava si ogaoga. Fai lava si ogaoga. Ia ma e ta te manatu tele o fea, o fea e malu ai le atunuu. Ua i ai le upu foi lea ua nonofo tagata ma le matau'a ma le fefefe, aua o le saogalemu ua le toe sefe. Ioe, o lea lava e fai pea lau tala e le upu foi lea na lafo mai a tagata valeina au ma se tasi o Minisita. Ma se popole o se isi. Ai ma se popole tasi e lua. Atunuu la i fafo, faalogo lava se tala faalogo po o se mea o tau oia ai le va pe lamatia ai. First priority. O le saogalemu. E faapea la ua fai atu ona o au o le taitai o le Malo. Na sa tupu, a na tutupu, na tutupu. Tupu le mea lea o le tagata valeina o le tagata o le Malo. Ia, ae pei faapena se lagona. E i ai lava le talitonuga i le taeao, e tonu lava o lo o fulifulisai faalaau mamafa le tofa, ae o lou talitonuga ua tatau ona fai. E lafo pea leaga e le se faaiuga e fai e au. Faaiuga lena e fai e le Minisita ma le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. A o le isi tulaga lau Afioga, e manatua le mea lea na tau osofaia ai foi le Taitai o le Itu Agai, tausaga ua alu. Sa i ai le leoleo sa tofi i ai ia le vaai. O le uiga la o lau faamatalaga, maualuga atu le tofiga Minisita o le Kapeneta, tulou lava le faafofoga mai o Taitai o le atunuu. Ia, ua uma foi ona e malele i nisi o ta polokalame, e le tuu maia lou soifua i aao o nisi. A o le tiute, auaunaga ma le mea e tatau ona fai, aua tulou lo outou paia ma lo outou mamalu, o lo outou saofaiga, tofiga a le atunuu. E ao foi la ina malu i aao o le atunuu. O le a se taofi o lau Afioga? Ia, Tapuala a pulea ma le amiotonu le atunuu ua nofo ma le filemu le atunuu. Ae i ai foi le tulaga ua i ai le talitonuga o lo o saogalemu mea uma. Ae a taunuu loa i le tulaga faapea, ia, ona i ai loa lea o le talitonuga ua tau lava ona e vaai oe i lou saogalemu. Malie. Mafai ona e tuua lou ola i lima o le isi tagata o lea e te faamoemoe e te expecting malu ai. Ae a pulea loa ma le, ia ona oo loa lea i le tulaga lea ua mapu i tiga. Ae ia te au lava ia, e le tau fai atu. O le taimi lenei ua fai lava e au gaoioiga e puipui ai au ia. I don't have to rely to any other people, any person. Ia, ma le talitonuga o lo o puipui oe i aao o Ieova. Fesoasoani ai i mea uma o lo o alu. Ae sao lau saunoaga. O ai e tua i ai le atunuu? Matagaluega lea, o le malu, o le Malo, o le malu o Samoa. Ae talosia ia, talosia ia i se taimi vavала mai. Leaga o le a tauleagaina ai le lautele o le auaunaga o lo o faatino tiute. Le lautele ma le felefele o isi mataupu. Talu le le fofoa o le mataupu, ua leva ona tatau ona fofo. Ua matua le Matagaluega o Leoleo. Tatou te fai ai suesuega tasi lava lua tolu maua. E i ai le mea tele la e ufiufi. O lau lava lea mau. Au lava lena ma lou lagona. Le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, o tautia le mulumulugaveve ma le aiga toava tulou a le NPF. Aemaise lava o le mataupu lea ua faamalolo le tumau ai le Taitaifono. Pei manaia ta amata mai i le vala lea lau Afioga. Tofiga a le Kapeneta, ia aemaise lava foi o le Komiti Faafoe. E mafai ona amata mai ai le faasoa i le mataupu lea a le NPF lau Afioga, aua e lalafo foi upu ma faamatalaga. Fai mai ua faaituau ona o le sa alu i le palota. Ia, tele o tuuaiga na fai faasaga i lea foi tamalii o le atunuu. Lea ua sau i luga le tamalii saunoa mai i le lapukalame, ia, ma le tofa apu. Se aumai se finagalo o lau Afioga e ta amata mai i le mataupu lea a NPF. Ia, ou te talitonu lava e le mapu ia faitio. E le mapu foi faiga faaiuga o lea ua e taua mai tulaga o le filifiliga faapito. A e silasila nei Tapuala i filifiliga ia e fai, o le lilifa o tofiga ia e tofi ai, tagata e le i lagolagoa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o le talitonuga o le faigamalo, e le faapena le tilotilo a le faigamalo o le mea e tatau ona i ai. Moi lava. E i ai le talitonuga, o le aiatatau lena a le tagata, filifili ai le mea e palota i ai. Ae a uma mai le faiga palota, ona tatou omai loa lea e faasolo. Tautua le faigamalo tauave le atunuu. E la e tauave i le taimi lenei. O le tulai foi la o le afioga ia Papalii e tauave le Matagaluega, e le i so i faatagafai e le Kapeneta ma le Palemia, ona o la e talitonu o le tagata ua lava lona tomai, aoaoina, aganuu, tamalii o le atunuu, ma lava lana tofa. E le tau faafuluina le afioga ia Papalii. E leva foi ona tautua le atunuu i vaega eseese. Ua leva foi la ona tautua i le NPF. Ia, moi lava. O le NPF Tapuala, o le NPF Samoa uma, tatou uma. Oe, au, Samoa atoa, le aufaisaofaga. Ia, a ua matau atu, o lea faatoa tulai atu le susuga ia Papalii e faatino ona tiute i le mea ua talitonu ia i ai ma le Komiti ma le Fono Faatonu, o i e manuia ai le NPF. Peitai, ua tee ai le uluga i nisi foi o taitai o le NPF. Ia, ona ou lagona lea, o le NPF e i lalo o taitaiga o le Tulafono pei ona ta faalogologo i saunoaga a Papalii. O le Tulafono na limataitaiina uma ai ana faaiuga i le 67 miliona lea ua taavilivili mai ai nei le afuafu lea ua faaaogasese, ua le sao ona fai, e le faamaoni le faiga uma o loans nei. Ia ma momoli mai loa, o ese loa le auala, ua le o i le Tulafono e faafoe ai mataupu faapea le NPF, ia ua agai mai loa i luga o le upufai o Malo i le polokiki, e momoli mai i ai le mataupu. O le matau la au ia faa-Minisita o lea ou te saofai i le Kapeneta, o le mataupu lenei e fofo lava e le NPF. Ia, mo. Seiloa ua manatu ia Minisita e aafia i le Minisita o Tupe ma le Minisita o Faalapotopotoga, fai peni ai ona o le faaaloalogia o le tusi lea na aumai i le aufaigaluega. Ia lea ua faamalolo le afioga i le Taitaifono. Fai le suesuega, o lea ua sau le lipoti a le Komiti, e mama le Taitaifono. O le a la le isi mea e toe fai? Ia, o la e i ai le tofa a le Kapeneta, masalo e le o toe mamao, ia, e aumai le faaiuga. A o le NPF lava ia, Tapuala, o se faalapotopotoga ua tupu ma ola. Ae le tatau, le tatau ona tatou faletuulima. Ioe. A o le faalavelave, ia ua i ai loa la uiga alualua ia e aafia mai le polokiki, aua o le mea lena lea na pisa ai, o le Komiti o Tupe. Ia, lau Afioga, manu e te le i see atu i le isi vaega, o le a le faiga faavae, aemaise pe afai e moomia e le Komiti Faa-Palemene ia se mataupu faapea. O le a le Tulafono Tumau, aemaise lava o le va feagai ma Matagaluega po o Faalapotopotoga ia a le Malo? Ia, Tapuala, 10 tausaga o ou Taitaifono i le Komiti o Tulafono Tumau ma Komiti e iloiloa ia Lipoti a Matagaluega o le tamaoaiga, Tulafono o Faiga Palota. E aafia ai la ma le suesuega o mataupu pei la o le Matagaluega o le NPF, o le Development Bank, o le Insure, 10 tausaga o saofai ai. O le Tulafono lenei o Tulafono Tumau ma le faatinoga o Komiti Faa-Palemene, Malosi tele. Ia. Malosi tele. Ae i ai la aulape, pe a oo loa i tulaga e oia ai le va o le Tulafono Tumau ma le Tulafono o puipuia ai Matagaluega taitasi. Leaga e i ai vaega o le Tulafono e mafai ai ona manaomia le isi malosi i luga atu o le Komiti Faa-Palemene latou te tagofia ai ia faamaumauga nei faapenei. Ia. Ou manatua lava le 2009, sa vevesi ai le matou Komiti i le Development Bank. Ona ua molimauina ua fai lava si tele o le write off na avatu. Ia tele ia o le tupe na avatu. E Taitaifono ai. Ave loa lea o le aveai e le matou Komiti, e ave i le Development Bank i lena vaitau, e aumai uma po o le a mea ua mafua ai ona write off aitalafu ia a isi, a o lea e vaai atu le, na o le igoa na avatu, a o fuainumera e le i avatua. O le a mea ua write off ai aitalafu a isi tagata ia, a o tagata o la e lelei a latou pisinisi. Avatu le tali a le Development Bank i le taimi lena, seiavagana ua outou manaomia se court order. Fai lea ona avatu ia faamaumauga na ia outou. O le malosiaga la lena e lalaa i ai le Komiti Faa-Palemene pe a faapea ua i ai lava le tulaga e talia ai mea ia e avatu. O le tonu na fai, matou Komiti i le taimi lena, tusi mai le tusi i le Pule Sili ma le Board a le Development Bank, toe silasila i le tou lipoti lea ma le tou mataupu lea, o lea e matauina e le fair. E le fair le mea lea, o le tou nonofo ma write off tagata nei, a lea e iloa atu e le Komiti Faa-Palemene, o la e fai na latou totogi aitalafu. O la e lelei a latou pisinisi. Le isi lipoti, o paipa foi ia ua tatipi e le vai. Faafefea ona tipi le tagata e le lava lona tamaoaiga, ae faaola le tagata o la e lava lona tamaoaiga, ma write off foi pili. O le mea foi lena o le write off na avatu. Faafefea ona write off pisinisi o la e alu le atoa? Afai ua matua leai lava se mea ua le gafatia po ua maliu, mai mea faapena, o mea na e tau talafeagai. O le vala la lea lea na fai atu ai lau tala, e i ai mea e mafai ona tapa i faamaumauga, ae aumai le iuga a le faamasinoga. Leaga o faamaumauga ia la aumai, e aumai ma faamaumauga e lamatia ai le soifua o le tagata lea na faia nonogatupe a le NPF. Ia, mo lona tamaliiaga. Ioe. Confidentiality, o le igoa, o aseta, o le aofaiga, o le faiga o le loan. Lea ua ave nei i i, ave i lima o le Komiti Faa-Palemene i le auala sa tatau ona puipui le aufaigaluega i le mea sa tatau ona taofi. Faapea la e manao nei ia le Komiti Faa-Palemene, ua ou faafofoga, ua ou faalogo e le i ai le Taitaifono o le Komiti. Taitaifono. Ma e na o le Taitaifono foi o ia e sainia le pepa e ave i o e aumai mea ia. E le iloa pe faapefea ona ave. Ia lea la ua ave ave nei, avatu i lima o i latou e ese foi le latou mafaufauga ma le mea ina ia faailoa ma faaleaga ai ia Papalii. Ae galo ai, o lea ua alu atu uma ai ma faamaumauga a tagata nei ua uma ona saini ma le NPF. O mea ia o mea e malu. Na o le Tulafono e mafai ona aumai ai le pepa e avatu ai faamaumauga ia a le NPF. Ave i o i le Komiti pe a faapea ua fai le suesuega ona o le mataitu e fai se mea e tuuaia ai le faaiuga Papalii ma le Board of Directors a le NPF e faapefea ona fai loan ia. O le mea sese tele la Tapuala, na oo loa i lima o le Itu Agai pepa ia, e nofo loa ma ave loa i le Observer. Ia. Ae silasila la oe i le le mama o le loto ma le le sao o le faaiuga na fai, ona pau lava le mea na manao ai, faaleaga le faigamalo. Faaleaga le Taitaifono, faaleaga le board. Ia ae galo ia latou, sole, o lea ua latou soli le Tulafono, o le faasalalau, ia aemaise ai, o le Tulafono Tumau, e sa taputapu faamaumauga e avatu i le Komiti, ona ave i luga o le tulaga lautele, o la e fai suesuega. Soli foi le Tulafono. Lea foi la ua tatou toe oo i le mea lea. Ioe. Ae pei o le mausa, o le mausa lea, ma ou te manatu e tatau lava ona fai lelei, ia la e faafofoga mai le Taitaifono, e le tau faaloaloa foi se upu. Matua fai lelei se investigation la, po o ai na release ina information nei, po o ai na taunuu i ai, po o ai foi la na pasia i le newspaper lea ua faasalalau mai mea. Ioe, Ua ma le isi la lau Afioga, e tatau foi la na i ai se komiti, ia tulou lava, e le aoaia e Laupua Tamafaiga. Aua o le amio taualoa a le Palemene, o le uiga o le faamatalaga lea e tau avatu. Tatau foi la ona silasila lo outou vasega e fai se suesuega i le na aumaia faamaumauga. Aua ua le malu le atunuu, le malu le aufaigaluega a le NPF, le malu i latou ia e ana ia nonogatupe nei. Talu ai la le manatu pei o le foi lele a le uga e tausili ae tigaina ai le tigi. E tatau foi la ona fai, aua o le mea tonu lava lea e tau foi o le contempt of parliament, pe a fua i ai i le gaioiga lea na fai. Ia, e pei lava Tapuala o Taupu o le Tulafono lava. I le aveesea o faamaumauga ma le NPF, o lo o i ai Tulafono a le NPF e tapu ai. Ma o tagata foi e release ina faamaumauga nei, e sau mai ai i luga o le board ma le Pule Sili pe a faapea ua uma ona fai ni court order e ave ai. Ia, ona deal loa la lea i le taimi lenei pei o le mea lea e te fesili mai ai i se Komiti, lea ua taatia, o le a deal le Tulafono a le NPF ma le faatulafonoina ma le soli faatulafonoina o le avega o faamaumauga nei. O le taunuu i tai i le Palemene, ia, o le tasi foi la lena auala lea e te saunoa mai ai. Aua o le sui o le Komiti na te faalataina faamaumauga nei, e private uma. E sa, e sa tulou lava Tulafono Tumau, e sa ona e faailoa se faamaumauga na avatu i se Matagaluega a le Malo, e sa ona e faailoa i totonu o le Palemene, se vagana le Lipoti a le Palemene ma le Taitaifono. E faasa foi ona e faailoa i fafo atu o le Palemene. Tulafono Tumau lena. Aua e vaai la i le mea lea ua fai. Na mausa i sui o le Komiti lo latou aveina o le mea nei e faasalalau loa. Ia lea ua fai. A foi ua faafofoga mai ia e na aafia. Ioe. O le a la le mea e toe oo mai? E u mai i latou, tulou lava, e faliu mai i latou nei ua faalauloa ia Samoa a latou nonogatupe ma mea nei i le sainigalima na fai ma le NPF, e malu latou. Ia, moi. Ona o le a? O le faufau leaga lea na fai atu i i. Faufau leaga ina ia faaleaga ai le faigamalo a le FAST ma mea o lo o fai. A pea ua alu le 67 miliona i atinae, i atinae mo le manuia lautele o tagata. I le tupe e pei e fiafia foi lea faapea, ia, o le tupe lea o le tupe a matou, 67 miliona sa na tago mai ai se isi. Ae faafefea na tupu le tupe lea mo le aufaisaofaga e fai ai ia pasene mo le aufaisaofaga? E tatau ona saili e le Taitaifono ma le Komiti le isi tupe e maua ai le isi tupe faapututupe e tupu ai le tupe, ina ia mafai pea ona fai pasene lea e tufa i le aufaisaofaga. Lea ua saunoa Papalii, e le i lalo ifo o le $5 miliona i le tausaga e fanau mai i i le 67 miliona lea. O le $5 miliona na e oo i lima o le aufaisaofaga, leaga lea o le a maua le polofiti i le tupe lea. O le isi lava itu faanoanoa ai le loto lau Afioga i le Taitaifono, aua o lea ua i luga o le upega tafailagi le saunoaga a le Taitaifono a le Board of Directors a le NPF. E pei e foliga mai o lea ua eu le tulou, le upu e to ia te au ma le gagana i le faafofoga mai a le atunuu. Gagana foi la le Tusi Paia. Pe ua eu le utupoto i le fofoga o le Taitaifono. Ia ma le faigamalo, aua e moni ai saunoaga o le taumafai lava e faaleaga le faigamalo. A lea la ua maua mai ai ma le Taitaifono ma le gasu lea e fai tua atu le taimi o le nofoaiga lea na uma atu. E fai si ogaoga o le taaalo i tupe a le atunuu lau Afioga. Ia, e pei o le ua fai soo le taupu lea, Tapuala, tulou lava, paia ma le mamalu maualuga o le aufaigaluega a le Malo. Aua o le, tulou lava, o le gasegase lea lea tau fofo atu. Ia. O le faigamalo ua tulai, faigamalo e tatau loa ona mataitu o tatou lea. O mavae atu vasa o finauga le palota ma mea uma, o ai le faigamalo e tulai mai, tatou o mai galulue faatasi ma lagolago. A le mafai e le tagata faigaluega ma vaelua lona finagalo i le mea lena, sili le alu e malolo. Pe a faapea o la lava e i ai lona finagalo, e lagolago pea i le faigamalo ua o ese. Lea e sau ai nei le faaoloataua ma mea uma ia e momoli mai le taimi lenei, faasese ai finagalo o le aufaigaluega. Lea e tupu ai nei le mea lea. Lea e tupu ai nei le mea lea e alu i le taimi lenei. Lea ua e silasila mai i le vage mai o le mea lea e tauleagaina ai le Taitaifono, ae galo ai le tele o isi mea la i tua atu. Ua faalogo ua toatele le au faamavae. Aisea? Lea ua taua e Papalii le loan lea e vevesi ai nei, e le o ni tagata Samoa ae loan le 10 miliona. A lea faatoa avatu lea o se tupe i tagata Samoa, a ua uma ona fai mea muamua. Fai mea muamua, ae uma ane, e leai ma se mea e totogia e lenei tagata. O ai la sa nofonofo? O le sili lena Tapuala. Lea le saunoaga i lau Afioga Honourable. E le o le isi lea mafuaaga e ala ai ona tele le tau faaleaga ma pei e lili mai lava le line tulou le upu ua faaaoga i le faigamalo, ona la o mea ia o lea e taooto. Pei sa le, sa, o lea e taumafai foi lele ina ia fai lava ma tautuuai ma mimilo ma le a lava le mea e taumafai, ona e i ai la mea ia. Lea la ua amata ona, atonu e le tupu fua foi le faafitauli ua tulai mai le NPF ua aliali mai ai le tele o le gaogaosa. Aua ou te iloa lau Afioga, e leai lava se isi o le auvaega lea e le o taumafai e faaleaga le faigamalo, e le o aafia i le mataupu lea. Ia, ua ua ta talanoa Tapuala ona o mea o lea ua i luga. Ia. Ua ave le avanoa e tali ai le Taitaifono, tuuaiga, a lea ua manino le atunuu. O lea la ua lagalaga nei, a lea la ua faasaga atu loa Papalii, aumai loa mea na mafua ai ona faia faaiuga i isi mea. E lea la ua tatou vaai nei, o ai, o ai i latou nei na faalafia le tausaga atoa o le loan a le Saina lea? 3 miliona sa i ai muamua, faatau le hotel, 7 miliona, 10 miliona, ae atoa le tausaga e leai se pemeni e faia. O ai la na faalafia le mea lea? Ia. O ai? O ai le tagata sa gafa ma le mea sa tatau ona tulituli le aitalafu lea i le tagata lea? O ai? O ai na na le faia lona tiute? Ae le iloa po o le a le totogi atu e le Saina ae ese e le alu agai i le NPF ae alu i taga ia. Ia lena sa e faafofoga atu i le mataupu, ua alu atu le Saina e talanoa le aitalafu ina faatoa laga atu, ua tatau ona e sau e vaai lau, ua au le miliona le arrears. Ae leai se mea o faia. O faalogo na vave ana faamavae le tamaitai lea na gafa i i ma le mea lea. Ia, o tagata la ia, lea e patino i ai le ta tala. Tagata tonu la ia e tino iā Esau, ae leo iā Iakopo. Latou la nei le tupu ai nei le faafitauli, o le ufiufi o mea faaletonu, ae pologa ai le atunuu e amo. Maoi lava. Lea ua e silasila nei i ai, ia, lea la ua matau nei. O le upu lea na sau mulimuli o le a sola i fafo. Ona fai lea, e amo e ai. E amo e ai mataupu. Ma o le mataupu lea Tapuala, na oo atu le... Ou te le masani i le toalua o le Saina. Ae na oo atu lona faletua ia te au, ma sulu atu i lou ofisa. Na manaomia le fesoasoani. Faatoa ou feiloai foi lea i lea alo o le atunuu. Ae faamatala mai mea uma i le la aiga ma mea uma ma pisinisi mea uma. Talofa e, e faafefea ona e le malamalama i lua faiga feagaiga ma lou toalua? Ia ua i ai le upu na faapea ua vaai loa ua tele mea, taumafai loa e tipi ia, aveese ona share, ia ae pule loa e latou ma isi tagata. Ia, sa ou manatu ina ia malamalama le mataupu, ou fai atu, vaai, alu e vaai le loia lea ma le loia lea, alu e talanoa uma i ai. Ave uma i ai faamaumauga o mea ia e te faamatala mai ia te au. Ae toe alu atu le isi vaiaso, fai mai, Laauli, o le a sola. Fai atu, sola i fea? E le o le a sosola ma lona aiga i Saina. Ave lau fanau. Ou fai atu, fea le mea la e pito i sili na tele ai le nogatupe lea e te popole ai? Fai mai o le NPF. Fai atu, alu nei lava e vaai le NPF, po o ai e te maua atu i ai. Vili le Taitaifono ma e tau i ai, ia fai se tusi e poloka mai ai o i le Malaevaalele. E ma e sau e te alu e vaai le loia lea la u faasinoa atu ia te oe, e te alu e lau uma i ai ou mafatiaga ma mea na. E na oo mai foi o la ona matua ma matou talanoa, ma ave foi lau timai i ona matua, o, omai tou te o e faatino le mea lea e mafatia ai le lua o le tou alo. Na ona ou apoapoai atu lava ae o, ona o lea ua lava faamaumauga ia ua ou vaai i ai, ua tulai mai ai, ua le faamaoni ma e tele le faaletonu i tagata o la e i totonu o pisinisi nei, o lo o latou ufiufia le mea e tatau ona faasao. Ia lea la ua sau nei i fafo. Ioe, ma ou te faamaonia le tala lena a Papalii ona o le tulaga ua ese atoa le mea ua oo i ai le fuafuaga ona o le lē faamaoni o i latou o lea na tuu i ai e le pulega a le NPF le vaaiga o aitalafu nei. Ia lea la ua faalogo atu, ua alu atu le Saina ave le 4,000 fai se mea tausami a le Pule Sili o le NPF. Se mea manu foi le mataala o le pule. Ia, ae tau atu, leai e le se tagata faataatitia lea e tauavea le filifiliga fou foi a le Kapeneta na fai nei, le Afioga ia Lemalu. O tagata na avatu se i saili, se i saili le faamaoni o mea ia. Ia, o lea la ua matau atu, toe tau mai vili atu i ai ia Lemalu i ai, ae fai mai le afaina e tuu ai i ina. O le mea lea Tapuala e tatau ona charge le alii lea. Ia. Right. Molia. Ioe. Right. Ioe. Ma e iloa la e le tofa i le fa ma le Ofisa o Leoleo. O le isi itu te fitaua pe, ou te iloa e tatau pea ona silafia e le atunuu. Ia. Manatua le mea lea. O le aso foi lea na lesitala ai ia tagata palota. Ah. Manatua foi oe o le mea lesitala ai luga o le plaza foi lea FIFA. Ah. Ia, na matou o atu lava lea i le tatou Vaega Faaupufai foi le amataga. E tuu si a matou laulau foi lea, le mea foi lea avanoa uma o le NPF e faamaopoopo ai pepa ma mea i ina e agai ai i luma o le NPF. E te silafia Tapuala, e le i atoa se itula ae tulai le security ia te au, Laauli, malie lou finagalo, ua vili mai le Pule Sili o le NPF e aveese le tou laulau, e faasa outou i i. Ou fai atu lea, aisea le mea e ala ai ona faapena nofoaga lenei o le nofoaga faitele, o matou foi o saofaga, tagata fai saofaga o le tatou fale lenei. A tagata o le atunuu. Ioe. E silafia Tapuala, tutuli matou. Tuli le Vaega Faaupufai. Ioe. Matua EFKS. Ia, na fesulua'i, valaau, talosaga, e leai. Matuai le talia. E te iloa le mea na sulu i ai? Manu si tama lena e fai lona faleaiga moa i ina. Ia. Aua o ia e i ai lana feagaiga ma le ma le NPF. Na matou o matou rent i ai. Faaavanoa ai lea o le polokiko lona faleaiga. E matou te o atu i ai i totonu i ina e faasao ai le mataupu. Mauai uma mai ai le isi tala a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E oo i luga o le mea la e i ai le Ofisa o le Ofisa o Faiga Palota, a o i luga i ina i le taimi lena. Oka, e se tasi lena mea o lea faatoa ou faamatala i le taimi lenei. Ioe, le auala sa faatino ai ma le auala sa aumai, se pei o sifi tagata sole. Ioe, e pei ni tagata. Oh, sole. Matua muliga le faahikila e pei le tagata foi lea e nofo atu fua e le o e Samoa. Ioe. Ia, o le tulaga faanoanoa tele, ia, okay. Faapea la na fai, a faapea la o lea e fai ia te au, o le tagatanuu, ia ma o le tagata ua leva ona fai saofaga i le NPF, talosia la, o fai tutusa isi. Ia, a o lea foi ou te faalogologo atu foi, o la foi e laumaluia mai isi foi o nonogatupe. Fai e lakou. Fai e lakou, e aunoa ma le avea i luga o le board. A o tupe lea ni tamai tupe. O le mea lena lau Afioga i le Minisita, e tatau ona mataala i ai ia le pulega fou o le NPF. Aua ne i sao mai fafo se isi o le vaega lea. O le uiga o le faamatalaga, aua o lea na latou iloa fai ma le mautinoa mea nei. Taaalo i le afo o le atunuu. Tau lava na fai moliaga. Pei ona malie lau saunoaga. E le gata o le Saina ma lana bribe lea na taufai, a o i latou foi o lea na taliaina ma... Aua o le i Tulafono e tatau ona mulimulitaia. Ia te au lava ia, e avea ma sui o le Vaega Faaupufai, o le mea lea na ala ai ona omai e sui le Malo. Auala o le fatu lea o le omai e sui le Malo, ona ua vaai ua fufula ma tele mea faaletonu. Lea la ua tatou oo tonu lava i mea ia na tatou talanoa ai. Fai lava latou pei o latou mea. E le popole, e manatu tulaga o le faatalitali mai a le tagata e ona mea. Tau fai saofaga. E foi e saunoa Papalii, le isi okika lea e faatali i le taimi lenei, o le okika o tupe foi ia la e faaputu, e o lo o toe gasolo mai. O le mea lenei o le payment transfer, internet payment transfer. Fai mai Papalii, e pei o le selo o le omiomi mai o le tupe mai i le isi account i le isi account. E lamatia. Ua tatau ona faatino le mea lena. Ma o le mataupu foi lea i le mea lea e tupu, ou te tautino e tatau ona ave i le forensic audit lea e faasolo. Ia, mo. E matuai tilotilo lelei le atunuu i le mea lea sa fai, ma le mea e le tatau ona toe faia. Ioe. Aua o lea la ua malagai mai nei, ia, ua amata le tauaiga i o, ae galo ai, o lea e nonofo i le fale tioata. Ia, sa. Ua teetee. Ioe. O le tulaga lena, ae ua manatu mo le tausiga o le filemu, ia ma le amiotonu, nonofo mai e tali mai mea ia. A na ua ou matau atu ua amata ona sosola isi. Ioe, ae vaai le tele ma le anoanoai o le faaputugatupe a Samoa. O lou lumanai manuia, o i. Ae pei e faapena se tala. Ou te avatu pea lau faamalosiau i le paia ma le mamalu o le aufaigaluega o e o lo o galulue ma le faamaoni, faiva ma tiute. Ia aemaise ai le faatinoga o le taumafai pea o le Afioga i le Taitaifono. E amata ona faatino mea e maua mai tupe fou ma ia agai i luga teugatupe a le atunuu. Ia manuia lau faisaofaga. O le fatu lena o le NPF. Malie lava. Alo, faafetai. Ona o le ta taimi faatulagaina, e i ai nisi o mataupu na manatu ai o i ai le ta faasoa, ae ona o le taimi faatulagaina e nofo foi ae Olo, e foi nisi o polokalame o lo o faagasolo mai. Na lafo atu ia lea vaega e te saunoa ai, aua o la e tapuai le itumalo, aemaise foi le Matagaluega, ia, ma le nisi o fuafuaga o le a faaiu i ai lenei vaiaso, ia ma le amataga o lenei masina, a lau Matagaluega. Ma le agaga faaaloalo lau susuga i le Ia, faafetai. Laulelei Faafetai Tapuala, ia ona o le ta taimi faatulagaina lava, ae faasolo ia nisi taimi. Pe a taoa ia le upu o le lavea toe ti mai lau laau i lea vaiaso. Momoli le agaga faafetai, tapuai mai si o tatou atunuu foi i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo le onosai, malo le faapalepale, malo foi le tatalo ma le tapuaia o faiva ma tiute ma galuega. Ia, e avatu foi lenei itula e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo Samoa i Samoa nei, tautuaina o si o tatou atunuu i ona vaega eseese, faifaatoaga ma le aufaifaiva ma le aufailafumanu, toeaiina o le vao ma le vasa, faapea foi faiva alofilima i le pule mamalu a alii ma faipule, saofaiga a tina, aemaise foi faiva alofilima i le tautuaina o si o tatou atunuu. Malo faafetai. Faapea foi lea, ia, o faiva o le talalelei. Ia, faamalo atu foi le onosai, faamaise atu foi nisi foi o le la vaiaso, matauina nisi ua leva ona auauna i le talalelei. Ia, faafetai i le Atua i le soifua auauna ua faamanavaina e le Atua galuega, aemaise foi nisi foi o tulatoa o le atunuu. Soifuaga lava ia tatou te moe pea ma manu, ia ae sau mala e atiae. Faamaise le Atua, aiga, paolo magafa, aemaise foi le faasologa o le tatou galuega faaauauina. Momoli foi le agaga faafetai i le tapuaiga a Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Faafetai tele i outou tautua faaauau pea e ala pea i le taumafaiga o si o tatou atunuu, le matou nonofo ma tapuai atu. Samoa nei, ia, faafetai le tautua Malo e ala i le alofa tulai mai pea i fesoasoani o lo o faasolo mai le tausiga o tatou aiga i inei, aemaise ai le tautuaina o Samoa i ona vaega eseese. Faafetai le tapuaiga ua oo mai e masani, lou itumalo, ou aiga pele, ia, malo le onosai. Malie lava. O lo o lelei mea uma. Manuia mea uma. E ui lava ina tatou feagai foi ma tau o le savaliga, ua tou te popole. It's all part of the journey. Aua le mea we stay focused, tatou talitonu i le Alii, e sau lona taimi, manino ai le mata o le vai, toa le tai. Lou itumalo pele, ia, tatou feiloai foi taeao, Aso Toonai faataunuu nisi o faafotutupu ma le faafotu o le vaalii. Suafa Polataivao, Malaetele i Faleulu. Ia, talosaga atu i le tatou aiga, tatou tapena fiafia lea foi faamoemoe. O le tapuaiga a nisi foi o itumalo uma o le tatou atunuu. Tatalo e toso i ai le tatou soifua ma le ola. Faafetai le tapuai mai i ou tama faaleagaga uma, taape le Samoa ma le lalolagi atoa, aemaise si ou itumalo, aemaise si ou itumalo pele, Mauga 3, Ee, Masina, Tui Maopo, faafetai lo outou tatalo mai. O lo o maua pea le malosi o lo outou auauna, ia ona o le faatinoina o feau ma tiute ma galuega. Faafetai faaiu i le tatou TV EFKS, tatou polokalame lau Afioga i le Alii Pule, aemaise le aufaigaluega, asiasiga ma tama uma o lo o faia le tatou polokalame, aemaise le lagolagosua a le Afioga ia Faamoetauloa. Ia, manuteleina lenei afiafi Tapuala nai tatou sponsors. Faafetai la outou lagolagosua. Aemaise foi le tapuaiga nai a tatou sponsors i atunuu mamao, Samoa ua tasi ma le US Supporters. Ia, aemaise uma e o lo o lagolagosua ma tatalo mo le ta polokalame Tapuala. Faamatagofie pea ma faaaulelei lau Afioga o le fofoga o le tatou polokalame. Taimi uma ma aso uma. Ia, alofa atu, alofa atu ia manuteleina lenei afiafi ma faamoemoega. ma mea uma o lo o taupule ai le tatou faamoemoe. Ia, tatou tatalo i le Atua, taitai le tatou ola i le isi a tatou polokalame o le Soalepule. Ae mo lenei afiafi, faasoifua ia ma ia manuia Samoa, tatou feiloai pea. Alofa tele atu. Malo, faafetai. Le atunuu pele o lele ua ifo i le faga le Atua Mafa sa saili mafua, ia aua lau tapuaiga aemaise o mataupu sa laga i le polokalama o le Soalepule i le faaiuga o lenei vaiaso. Le Afioga i le Taitaifono o le Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao, o le Afioga i le Sui Taitai, a o le Afioga foi i le Minisita o le Kapeneta a le Faigamalo o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lena ua tuu atu so outou matupalapala a tatou lagolagosua e ala i lana saunoaga faamalo. Ia, tainane foi o le faalepaga o fua le atunuu i lenei afiafi i lau tapuaiga ma lau maemo mai. Momoli foi le agaga faafetai tele i lau Afioga ona o le taimi faaavanoa ma le tali valaau i le tatou polokalame. Faamalo foi i le tofa Faamoetauloa, ia, ma lona foi ofisa, aemaise le Susuga a Siga, ma i latou o lo o galulue mai o sootauau ma le EFKS TV, ua mafai ai ona molioo lenei auaunaga i tona maota ma lao o le atunuu, e le gata i Samoa, faapea foi i luga o le upega tafailagi. Manuia le faasausauga, manuia lenei vaiaso, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ia, ma ia te au nei Tapuala i totonu o le Malo o Amerika i le State o California. Soifua ia ma ia manuia lenei afiafi. Alofa atu Tapuala, manuia le po. Soifua ia. Faafetai. Soifua ia.